Duh, ternyata ada guru. Aja sih. Swastiastu, alit-alit. Ya, alit-alit sareng sami, mangkin alit-alité madué timpal baru. Halo, kenalan dumun. Halo timpal-timpal, wastan titiang Olive Fortuna saking Denpasar, dumugi iraga nyidang matimpal nggih. Halo timpal-timpal, wastan titiang Olive Fortuna saking Denpasar, dumugi iraga nyidang matimpal nggih. Nggih. Kita, Mit, raris negak sareng wayah. Mangkin alit-alité lanjut ke materi dumun nggih. Nggih. Eh, aduh, ini sangkrang nah. Eh, Wayan, ada yang ini bengong. Ah, ini nggak punya guru nih. Orang. Yang cantik tuh guru, sok pangasan ci, yang sing macam mana? Oh, yang sing demen masih paling panganah luung di muka gén yuk. Inggih, sapunika manten materi sané mangkin, yéning wénten sané durung ngerti dados matakén. Eh, Bu, tiang durung ngerti materi sané niki, dados ulangi nggih. Niki, Bu. Oh, sané niki nggih? Nggih. Siang dulu. Is, anak baru kéto misi matakon bén, ngaénang makelo mulih gén. Ajan ci, sok-sokan misi matakon-matakon kéto pada. Ya, alit-alit, karena sampun jam, materiné sané tagen unik, mangda bahas lain waktu. Minggu depan Ibu jagi ngadaang kuis, élingang belajar nggih. Nggih. Apa jadinya boleh? Belajar aku. Ah, raga kan aja Bapak, kabarnya malah nggak. Woi. Woi. Eh, raga nih kenalan nih, kenalan dong. Yang aneh, kenalan. Nah, ya, Gus. Yuni nih, barusan aja yang ngayal loh. Is, pasti caper sih. Ah, bisa di Agus kan itu. Ya, lucu. Ngapain gitu main? Kalian ini. Ya, udah, udah, Mi. Begitu. Raga, mana lah? Mana adék-adék? Mana? Alit-alité sami sampun élingang belajar nggih. Ibu mangkin jagi ngamargiang kuis, buku lan HP sami mangda makumpul. Nggih. Duh, siapa jadi kuis sama aja sih, mana aja sing? Duh, raga sap masih maru kan nanti agané. Novi, Chandra, driki bang HP-né, kumpulang driki. Oni, Oni, sini, Chan. Ih, pura-pura sini lagi ya. Awas kan. Jadi awak kan malu. Ya, alit-alit, galahé sampun telah, raris kumpulang iriki. Galahé sampun telah, raris kumpulang iriki mangda gelisang kidal. Ini di dalam sih. Eh, oke. Jadi pas pulangan ke kau pura-pura sing denger sana di tengah jalan. Ah, raga sing ninggal mau ada ninggalin. Eleh, diketone pas kita gede munyine. Orangnya sing ngamang jawaban. Eh, sorry, sorry, raga nak sing ninggal sumpah. Awas, kira kan wani-wanian kita nah, tulis gen. Sekali masuk-masuk itu, sangkal kami mani ulangan, sangkal belajar. Eleh, cai milu-milu gen siap deh. Mani-manian, mana ada ulangan orangnya nah. Masih itu deh, man. Eleh, eleh. Udah pada tuh nih, ada orang mau gaya, itu apa sih? Nah, tapi kan yang sing bermaksud sing mau jawaban tuh nih, soalnya kan ulangan, makanya sing bagi-bagi jawaban. Nah, lu ngerti maksud ragané, kita belajar bareng ya. Jadi masih, ajakin masih nih, Agus ajak Dita belajar bareng. Iya. Eh, Agus, Dita, mai belajar bareng siangé. Gimana belajar nih? Raden, Raden, enggak, bukan jam. Hah? Ayo, ayo. Ya, kenal deh aku nah. Oke. Tunjuk-tunjuk ke ceritanya. Bahasa Inggris ada itu. Ini. Seperti what? Nih, kayak cara ngalih nih, adi misi dolar USA gini, bro. Halo, halo, raga, raga, saya ngerti, no. Kayak cara ngalih nih, no. Ini, no. Ada nih. Hijau. Ini kan gitu. Oh. Eh, mai mulih, udah saja nih, masih yang mengerti aja materian ini. Nah, main oke, ya mulih, nih, kayak nih lagu yang main. Nah, sampai gen mana ya, itu ke depan. Main, main. Yuk, mulih. Nah, ada-ada. Nah. Aku mau mulih nih, nah. Sungat masih belakang. Nah, makasih ya, tadi masih ada-ada, nah. Alit-alit samian mangkin kuis nggih. Wis men, Ci, kalau ibu bisa ngomong men. Santai gen, aja nyonto gen no. Alit-alit sampunang nyonto nggih. Jawab dumun saéling kalian manten. Duh, yang kira-kira. Tuh, ini contoh. Oh, nih. Nih. Weh, Oni, nah, gua bisa dapetin jawaban dari pesan. Oh, baru banget itu. Mana ada yang ulangan, masih bagi-bagi jawaban sih. Nih, gelu kan, mendini makelo cara kita selesai lah timpal. Eh, jam ya kan nih, tahu ada ulangan sih belajar, nah, ya. Jangan bilang timpal. Ah, betul. Jangan yang bilang sini, aku nama timpal, gua jelek, aku nama bilang sini. Makanya jam 2, gua ngerti kalau konten. Main belajar bareng-bareng aja. Kayaknya ada buat kesing, Ben. Konten. Arah, sogen saya, Gus. Nah, begitu, mendingan belajar bareng daripada kalian bilang ini, kan ada soal. Aku, nah, jawab belajar bareng tuh, yang ini sih, aku mau jadi nih. Nah, si yang ini aja. Nah, nah. Iya, iya. Kosong sih. Oh, ini bener. Nah, betul. AC had goni gor a wal walak. Weh, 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 akhirnya yang bisa nyawab baru. Oh, nah, yang sih nggak bisa nyawab, ada pasti belajar bareng. Nah, ini kan tuh ada dia. Sebelum ulangan harus belajar, bukan sebelum ulangan kayak, tapi raganya udah dikurin aku harus belajar. Udah mah jadi hari ini. Oke, jadi dikurin waktu itu dia mah cuma baca gitu. Oh, yang ini boleh masih berkeras rasanya yang mau bunyi. Nah, itu nah, gue menimpal senadi gitu. Kita raga itu menyambut beraya, senadi mau musuh. Misalnya men hasil raganya, usaha raganya lo ngasihnya, dia ngasihnya bawa ke kita. Oh, menurut gue jadi artinya. Ini, yang udah pilih lah, waktu itu yang pakai nomor 3 yang cuma gading sih. Oh, yang ini boleh masih berkeras rasanya yang mau bunyi. Nah, itu nah, gue menimpal senadi gitu, raga itu menyambut beraya, senadi mau musuh gitu. Misalnya men usaha kita nih lo ngasilin, dia nanti bawa kan kita sih. Oh, benar maksudnya orang kita. Nah, kalau begitu, Mei, jatuh jangan dulu, Mei. Semoga onyang nilainya timpal-timpalnya lo nggak di ulangan berikutnya gitu. Oh, kalau gitu, tangannya jadi balik yuk, kemana nih? Oke, yuk, yuk. Yuk.